Love. Yebo, sanjani? Hayi. Mina ngikahle man. Hey, ukarala man. So, hey, okay. Phuza baba. Wa nga ni byela laha ka ta mina. So u ri hi ta yi huma njhani mhaka leya ya Lunghile leyi? Yiphi yona baba? Ka nga yi xikolweni. Phela Lunghile se swi na 2 years a kha a nga yi xikolweni. So u ri hi ta yi huma njhani? Baba, ngithi uyazi ukuthi wena umsebenzi owusebenzayo ukuthi ubeke ukudla etafuleni kuphela la endlini. Ayanele ukuthi umntwana ehambe esikoleni. Se hikokwalano ni ngo hi fanele hi ta na pulani. Swi vula ku wena u ta ya lava ntirho. Hawu baba, uyazi nje ukuthi mina ngifundanga, kumele ngenze njani? Ngihambe ngiye emakhishini, ngisebenze emakhishini? Angeke mina ze ngiye kofuna umsebenzi. A ku na ndlela yin'wanyana. U fanele u ya lava ntirho na mina ku ri hi ta kota ku hi hlanganisa mali leyi hi ta yisa n'wana exikolweni. As nhloko ya muti mina na ku byela ku u fanele u ya lava ntirho hi ta kota ku hlanganisa mali hi balansa hi yisa n'wana exikolweni. Mama, baba, sanibona. Ahee bana. Ngiyaphila, ninjani? Baba, yazi bengicabanga la since ngihlezi ngingafundi, so bengicabanga ukuthi kunganjani ukuthi ngive ngiyofuna umsebenzi. Hayi, khululeka n'wananga. Yale se hi lunghisile na mana wena. A kha hi vulavula hi yona kona. Ubaba uchaza ukuthi methi beyilungisile benoma. Hayi, mhana wena u ta ya lava ntirho leswaku hi kota ku balansa la kaya. So wena relaxa wena. Hi lunghisini hi ta vuyisa na le xikolweni hinkwaswo swi ta va kahle. Alright, hayi ngiyabonga baba. Hayi, anything for you, man. Mpilo sisi, ndicela undiphe amanzi, ngafana unxano. Undibona uba ndibhizi nesibonelo? Ndiyeke le ndiyenzayo ke ngoku, ndiyomlokhela wena amanzi. Uzokubona kanjani Mpilo ngoba lo muntu akaboni? Awazi. Ungakulingi ke wena, ungakulingi. Uphakamisele kwamnizi. Phakamisele izwi wena. Sikule ngxa sikuwo nguwe lo. If umama notata bekhona apha bezomkhelela amanzi. Ngoku mna kumele ndiyeke yonke into endiyenzayo. Ndihoyane nani. Andikwazi ukuthi wena ubaba wayengazange ufe kulaa ngozi. Ngoba awukho umsebenzi wakho mani. Into yenza kuhlala nje apha ebhedini. Sinesane nani, nesane nawe phofu mna. Nike wena ukudla, hla ndigeze wena. Bayanda. Hayi kodwa Mpilo sisi, akho kwasidingo soba ude uthethe kabuhlungu kangaka. Abantu basweleka, akho nto izoba sajika, ngeke wabe sabuya and ayo fault yakhe uBayanda uba mabasweleke. Oh, uthi ayo fault yakhe. Le yokuba mna ndibe ndinesana nalapha endlini nithini ngayo? Ndenzele yonke, ndiyasebenza la endlini. Ngiyaniphekela, nithini ngayo yona? Usola mina ngokufa kwabazali. Yebo, kuwe vele. Yebo. Awunamsebenzi. Ufisela ukufa ungumfowenu. Le ndoda ingijwayela kabi yazi. Ithi angihambe ngifuna umsebenzi mina. Ekubeni ulungile ufuna uhambe ufuna umsebenzi. Uthi mina angihambe ngofuna umsebenzi. Konje umfowethu washona. Nemali yakhe kaRafe bingakaphumi. Hayi ilona cebo ke leli. Ilona cebo impela. Hayi ngeke. Umntanami uzoya esikoleni ngeke. Hayibo Sibonelo, umbethile ntoni? Xolo sisi, impazamo, andikubonanga. Ma umpampatha uyaphi? Umpampatha uyaphi? UBayanda uthi ulambile, bendizokucelela ukutya phaa kuwe. Ngoku ndikukutya. Hayi ungampampathanga usiye emabhodweni ewenzela ubhuti wakho ukutya. Kodwa ndizomenzela kanjani ukutya, yazi mos uba andiboni. Ndihlangana phi nokungaboni kwakho? Hayi aninaphisi, ndihlangana phi nokungaboni kwakho mna? Kanti sisi kwenzeka ntoni? Oko xa uthetha nathi unyukelwa ngumsindo, kwenzeka ntoni? Oko kwasweleka umama Ubuza notata. ngoba uyazi, ubuza ngoba uyazi noba wazi. Bamba apho ke sisi ndikuchazele. Cimba uba kumandi ukubuya emsebenzini ujonge ngamabhuti apha endlini. Newashing fune ndinihlamba, andithethi nangeyonondihlamba, ndiyanigeza nondigeza. Umsebenzi umele mna apha endlini. Umthwalo uyandisinda, niyandisinda, Sibonelo, niyandisinda. Suka kwapha. Mpilo sisi wami, ngicela ungincede ngiye etoilet. Ngisebhizi. Awungenzeni ngoba mina ngiphathekile. Manje bayangithandele lento endiyenzayo ndise wena etoilet ngoba wena uphathekile ufuna uyokaka. Hayi. Sibonelo, thatha ubhuti wakho umse etoilet angade azikakele. Khathele nini? Umsebenzi kumele ndiyiqedile. Ndiyeke le ndiyenzayo. Ngoba nina nifuna uya etoilet. Hayi. Nizwa niphinde nivuke. Nihambe nisane etoilet. Wena njengoba niziwisa nje, nizwa niphinde nivuke. Mpilo sisi ndiyacela andikwazi umphakamisa. Yenzeni? Yenzeni Sibonelo? Yenzeni? Mphakamise. Oh, kanti iyakhona uhamba ngeempundu. Uzohamba ngazo ke bhuti wam. Ebhuti wam Le milenze yakho ikade isebenze kwayona oko oko. Hayi, sisi wami, yazi kunzima yazi. Hayi, nengazi ukuthi uNkulunkulu wangigcinelani. Abe nje wavele wangithatha noma nobaba nje. Hayi bhuti wam suthetha kabuhlungu kangaka. uNkulunkulu uyayazi wayekusindisile kule ngozi. Mambo bazala. Kubani? Son, mubo, ni right? Sibonelo, bayanda, wakwazi wakwasha izitsha kwenze njani? Uphi uMpilo? UMpilo uphumile nje. Ucinga abanganini bakhe. Hayibo. UMpilo angayenza kanjani into enje kodwa guys? UMpilo uyaphila kahle ekhanda. Hey mzali uMpilo sewasitshintshela oko kwasweleka abazali. Seyinto endingayaziyo. Yo, hayi shem guys, asikisi. Sibonelo hamba hlala phansi ngizoqedela ukupheka ne. Bayanda yeka lezo zitsha. Ngizoziwasha nazo. Yazi uMpilo akaphili kahle ekhanda. Ngicela nizibheke nje guys. Careful, careful. Yo. Yekela mzala wami yekela ngizoqhubeka nje lana ngizoqedelela. Yabona uMpilo kahle kahle u-right uMpilo ekhanda. Ngicela nizibheke guys, anganishiyani nje uyazi ukuthi anikho right. Anganishiya kanjani ningekho right asiyenzani umsebenzi. Ahambe ke into ebalulekile abangani bakhe. Impilo ke. Hayi. Yekelani khululekani bazala bami sengifikile manje. Savakashelwa nguwe ntombo, sigeze ngani? Awu lutho nje mzala shem bengithi benginicabanga ngase ngithi hayi awuthi ngizohlola abazala bami kodwa ke angikakahlali-ke ngiyajika kusasa. Hayi ngiyakuva washeshe wajika bo. Ah kodwa ke mzala wami yazi into engiyifice la ndlini isenzeka angikake ngize ngiyithande. Bekusenzeka. Bayanda. Sibonela nenzeni? Lutho mzala abenzanga lutho ekutheni. Ngithe mangifika la uSibonelo ubezama ukupheka uBayanda ehleli lana nkosi yami ewasha izitsha Mpilo. Awu uyazi umsebenzi wakho wonke lo wokumele wenze yonke imisebenzi la ndlini. Hayi bona bayagula laba bantu. Hey, esisi usuke le uzapha ekhaya uzolawula wena lapha ekhaya. Uzongixelela uba mandenzeni. Uzothi mina bese isicela sikaSibonelo. Lo muntu akasho ukuthi akakhona ukwenza akaboni kodwa uyakhona ukwenza ezinye izinto. Angithethi ke ngalowa angingenelani futhi naye. So uzongixelela noba mandenzeni ekhaya. Uzongilawula. Angiyilawuli mzala bengithi na. Ubuthi wenzani? Ubuthi wenzani? Ubuthi wenza ntoni? Yazini, cela ungifunele i-airtime ngivele usifuna i-airtime. Nansi imali, i-airtime emakuleni. Yintoni? Yabona emehlweni uzohamba wena ifeshayiswe yimoto or kwenzeke something. Imoto iyaduma, iyaduma imoto endleleni uyayiva lo muntu akusho ukuthi uzoyiva. Andizuyimela le nto yakho mina Lungile. Ukuthi wena uyimela inhlobo esiyiphilayo lapha ekhaya. Thatha izikhwama zakho uphindele kini. Wena nyakaza apha embhedeni, nyakaza Bayanda apha embhedeni. Hayi hayi hayi. Uhlala nje. Uyabona Mpilo, vele angeke ngize ngiyimele ke mina lento eyenzakalayo. Ngcono vele nje ngihambe. Hamba vele. Hawu. Angikwazi ukuba uzokwenzani mina lapha ekhaya. Hamba. Sanyisa lesa. Hey, ndithe nyakaza embhedeni. Awu. Kanti nje nyakaza. Eh. Ish. Lungile. Yini wangena uhambela phezulu kwenze njani? Anginyanyiswa yilo kwaMpilo wema. Anginyanyiswa uMpilo. Wenzeni ngoba wena kumele ngabe ubuya kusasa wena. Wema into engiyifice laphaya. Ngithe ngithola uBayanda uwasha izitsha. Usibonelo uzama ukupheka. Ma, bemphekisa njani umuntu ongabona emehlweni? Upheka njani umuntu ongabona emehlweni? Yazini. Ayibo ma ngikhuluma nawe. Ukuphi kanti yini engako oyicabangayo unganginaki nje? Cha, ngiyacabanga ukuthi indaba kaMpilo ngizoyenze njani. Yabona wazi wangidina lo mntana kuthiwa uMpilo. Unginyanyisile, ungimila. Hayi ngizohamba ngiye khona, ngihambe ngiye khona ngobabheka. Kuzomele uhambe ma. Uyazi ukuthini ma? Komele futhi ubathathe. Ya, komele ubathathe bazohlala la endlini. Ngibathathe? Eh, ama kumele ubathathe ubasuse. Ayisale simshiye, bemshiye yedwa uMpilo lapha yana. Beze laba uthi bezohlala nathi lana. Kona okungqono lokuthi kumele kwenziwe. Ngizohamba ngoyilungisa indaba yabo mina bese ngiyabuya ngize la ekhaya angeke sizifinyelele lapho ukuthi ngibathathe. Uchaza ukuthini umama ethi angeke izifinyelele lapho ma kuzomele sibathathe. Mntanami ngizoyilungisa. Lalela mina nguma wakho ngizoyilungisa. Hayi ukuthi beze befike la ekhaya ngizoyilungisa mntanami. Yabona uMpilo. It's fine. Yazi baba bengicabanga ngobona ingane kamfowethu. Hayi. Nakuto man. Se mara mhaka liya hi nga ze hi vulavula yona ya ku u fanele u ya lava ntirho u hlekete u fika kwihi? Hayi baba ngizohamba ngiyofuna umsebenzi. Kodwa into engifuna ukuqala ngayo ukuthi ngiyobona ingane kamfowethu kuqala ngoba kade ngayigcina yazi. Nami ngizobuya emalangeni ngeze ngihlale kakhulu. Hayi loko ri lunghile u ta vuya hayi khululeka famba u ya va vona vana va sivara hayi khale swona. Yebo baba ngizoshesha ngibuye nje emalangeni engihlale kakhulu. Othi ngiyokwenza isinkwanyana lapho. Alright. Ngwanami. Eyo baba. Wangangitshela la. Uri kwendleka yini impilo vele? Yabona uMpilo baba. UMpilo uyabaphekisa, uyabawashisa izitsha, uyabaklinisa yonke into nje abenzisa yona. Hayi wena. Phela sweswi mhaka le a yi fambelani na Mpilo, a yi fani na yena musi Mpilo yena. Baba uMpilo usengishintshele. Akuseyena lo Mpilo le engimaziyo. Angazi ukuthi yini inkinga yakhe mina. Hayi, maybe swi nga suka swi endliwa phela u nga rivali ku ri vanhu lavaya va loveliwe hi vatswari va ha ri vatsanana, se swi nga endleka u kuma ku u na ti-problem-e na switirese cause a yi fambelani na yena mpilo ya yena. Cha noma ngabe kunjalo baba. Bonke labantwana balahlekelwe umzali nabo. Manje why uMpilo kumele ukuthi kube wuye obahlukumezayo cause nabo labantwana bezobuhlungu ngokulahlekelwa abazali babo. UMpilo why ke nabaphasa kanje? Makangathi mangabe naye sebuhlungwini bese ahlukumeza abakwabo. Ayikho nje leyo nto leyo. Hawu. Hayi mara mina tshemba ku sweswiwani mana wena a nga ku halaya ne u ta kota ku at least a va siya va lunghini, u ta kota she'll take care of them. Hey, asithembe njalo baba ngoba uMpilo mina ngigeza izandla ngoMpilo. Washa nje izandla ngaye. Mpilo. Manje wena Bayanda uzohlala apha embhedeni uthi dehe ungenzi kwanto. Ufuna ngenzeni kodwa sisi? Ndifuna usukume usebenze, wabuthithiza apha usukume usebenze njengathi siyasebenza thina. Awu sisi, uyazi ukuthi le wheelchair le enganginayo yayingisiza yaphuka, ungani ungangithengeleli? Hey, andinamali yakudlala mina. Andinamali yokudlala. Uthi ukudla okukudlayo uhambe uyokuthiwa etoilet kuthiwa imali loba angikuthenga imali yam ngoko ye-wheelchair mna ndizoyithatha phi imali? Hayi sudlala ngam apha. Ndiyasebenza ndisebenzela noba yidlani uphinde undicele futhi i-wheelchair uthi andiyithenge ngantoni i-wheelchair. Hayi andinamali yokudlala mina. Hayi andinayo shem. Ncama ke mntakamama. Sanibonani bo. Molweni, Dabs. Niyaphila ngale kamfowethu. Siyaphila. Wathula Nompilo, yini kwenze njani? Siyaphila Dabs njani? Ngiyaphila nami. Oh, waze waphansi-ke kodwa. Namuhla nguwe izolo bekuwulungele. Hawu. Phela bengithi angizoni-check-a nje ngoba ngizwile ukuthi hayi cha uyahlupheka shem, bayakuhlupha oBayanda. Why namuhla? Sho ukuthi sakugqibela i-funeral ke lo wena ntombi. Hayi bengilokhu ngibhizi nje umsebenzi nje bengibhizi ekhaya. Yho. Isikhathi esisonke ubhizi ukuthi uzocheckana nathi. Sanibona mntakwethu. Alright. Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Oh, mfana wami. I-wheelchair wapi nawo namanje? Angikabi nayo wena aunty. Hawu, yini kanti ngampela usethoka akuthengeli ngani? Hayi le enganginayo yaphuka. Angikhuluma nayo. Nompilo uyithenge ngani ilukhwane i-wheelchair? Ngeyiphi manje? Angisho uyasebenza. Ngokuma nisebenza. Hawu kodwa ngane kabhuti uthengele umfowenu i-wheelchair khona ezokhona ukuya kuyo. Oh angadli ke ngithenge wheelchair angadli. Angazi le mali ungakhona engiyisebenzayo. ukulebhaya. Ile bhaye ini Dabs? I-wheelchair. Sisele sidlala endlini. Angithi nawe ungumuntu ababhuti wakho ngithengele i-wheelchair. He, angisebenzi mina. Indoda iyasebenza, Sibari uyasebenza. Incane imali ayiholayo. Hayi ke uzohlala kanje uBayanda. Uzohamba ngempundu. Oh. Mfana wami, ikuphi la kubuhlungu khona vele inyawo or ikuphi? Wena ani, alesandla sami lesi sokudla lesi sinokuthi sithanda ukuba buhlungu. Hayi iy'nyawo zona ngisakhuluma. Iy'nyawo zami zibuhlungu. Azisebenzi nje. Angifuni ukukhuluma amanga. Hhayi khululekani ngane kabhuti sengikhona manje ngizoninakekela. Ngizoninakekela nje impela ngizonibheka yonke into ngapha ngiyezwa ukuthi hhayi cha angathi aniphathekile kahle ngizoninakekela sengikhona manje. Hayi sibonge makunjalo na anti. Kodwa nje into engizoyigcizelela ukuthi uMpilo lo sisi wethu lo uyasithanda. Inkinga nje ukuthi manje usaphethwe yilokhu ukuthi uthemba ukuthi mina nginesandla ekufeni kwabazali bethu. But akusho lokho ukuthi akanihlukumezi. Uyabona kodwa ukuthi shuthi engajabula uma enganibona nifile. Ha ngeke ke Dabs. Asoze nje akekho umuntu ongajabulela ukuba side sife sibe sizalwa kuye. Angeke. Hayi bo. Hayi bo sisi vula amehlo engqondo, vulani ingqondo. Hayi ngeke Dawa angivumelani nawe mina. Uyasithanda impilo. Hayi ngeke. Aniboni kodwa kahle impela lento evulana amehlo engqondo nina unifuna nifile lona. Unifuna nifile ngempela. Anisho abantwana bami. Ihamba kanjani indaba yemali? Imali yibona anti. Imali kaRafu. Oh. Hayi. Rafu lo. Ngizwa bathi le mali le ukuthi iphume ithatha isikhathi kodwa ngithemba ukuthi hayi yona nje ngabe isendleleni sizophuma. Uthini yena uMpilo? Ithini ngantoni? Wathula Dabs ngibuza kuwe. Ngingena ukukhuluma la ndithini ngantoni? Ndithini ngantoni? Wena nakubona ufika la ekhaya ukuthi awuzange nhloso ezinto. Yayebeyebeza ngo. Ngathi yinjebe yamaqanda. Ndithini ngantoni? Uzele uzofuna imali yabazali bethu wena. Hayi bengibuza nje bengingasho kabi bengibuza nje. Ubuzani? Ubuzani ngathi ufike sokubuza ngemali zikaRafu. Uzoyenzani imali kaRafu wena? Phela kumele ngazi nami angithi nami ngwala ekhaya. Awunamahloni kwala ekhaya. Sasikugcine nini? Awunamahloni wena. Yazini? Phindela kwakho. Hayi bo kanjani? Uthule wena bhuti lo. Uthule. Umzi kabhuti wakho. Eh. Ndithe phindela kwakho Dabs. Angumuzi kamfowethu lo wena, umuzi kamfowethu lo. Oh, ngumuzi kamfowenu. Eh, umuzi kamfowethu. Yiyo lento uzobuza ngemali zikaRafu ngoba ngumuzi kamfowenu. Kumele ngazi phela angithi nami ngwala ekhaya. Dabs uzondiphumela noma ndikhiphe ngokwami. Umuzi kamfowethu lona. Awungazi wena. Nje phuma la ekhaya. Hayi bo ngiyephi ngoba ngithi la ekhaya. Awunamuzi, ubuza kuma ukuthi uyephi. Ngikithi nami la ekhaya. Umuzi kamfowethu ukithi nami la ekhaya. Ngikithi nami la ekhaya hawu. Ngikithi nami la hawu. Ngeke hayi. Ungathi ngeke. Phuma Ngikithi nami la ekhaya hawu. Ungathi ufika ububuza nemali zikaRafu la. Sekhaya la. Umuzi kamfowethu la ikithi nami la. Okay, ngizakubonisa. Phuma la. Wangixosha nje impela unenhliziyo embi impilo. Phuma. Hayi ikithi nami la ikithi la. Somfazi uthi Mina ngifuna ukugada ingane kamfowethu la ekhaya. Athi ma ingane ngemali kaRafu. Hayi bo, phela nami kumele ngazi. Wazi ini? Kumele ngazi ukuthi kwenzakala ngemali kaRafu. Phuma phuma. Hayi umuzi kamfowethu phela lo, umuzi kamfowethu lo. Phuma. Umuzi wamfowenu le kuthi hamba la. Athi efika umuntu ekubuzana nemali zikaRafu. Wena wakulandela ayikho phinde endlini. Wakulandelela nami ngakwazi nokuyephi. Uhleli lapha nemiye. Hayi man, swakudya swa kona. Angazi kahle. Ungikhipha kanje emzini kabhuti. Hey akangazi kahle uMpilo. And then ungena upukumukini sekwendleke yini wena? Hayi bo ma. Akumpilo lapha. Ukuxoshile nawe. Ungixoshile uMpilo. Ma yazi mina bengithembile ukuthi ke wena uzofika ulungise izinto laphayana. Angisezwa ke manje mase usinawo ukuxoshela uMpilo. UMpilo ungikhiphise kwenja endlini kamfowethu. Uvele wangithi fu ngamabheki wathi angiphume ngomnyango. Wena ukuxosha lokho sikasuka kuyi. Ute yini wena kayi? Uyendlini. Mina baba bengiyixoxele laphana noBayanda. Oh, ute yini ka yena kuze akuhlongola? Besikhuluma ngemali kaRafu nje, sixoxa nje nengane kamfowethu. Yo yo yo. Imali ya Rafu sesingena kwihi sweswo? U vulavula hi mali ya Rafu ka swi nghena kwihi? Awu mina bengithi ngiyaxoxa nje phela nengane kamfowethu, bengingazi ukuthi sengonile, mina bengingazi. Hayi wena wa ni disappoint. A ni ku nyiki mali la kaya wena. Uyamnika baba. Se u ya vutisa hi timali ta Rafu ka swi suka kwihi? A swi suka kwihi loko u ze u ya vutisa hi mali ya Rafu? A ni ku nyiki mali la kaya na? Uyamnika baba. Hayi wena wa poyila mani wena. Wa poyila mani. U langa mali mani. U langa mali wena mani. Va ku endle kahle, va ze va ku hlongola hi kona. Eyi. Hayi. Hayi mani. Sibonelo. Bayanda, Sibonelo. Ah! Sibonelo. Bayanda, Bayanda, Bayanda. Bayanda, Bayanda, Bayanda. Bayanda, Sibonelo. Ah! Sibonelo, Bayanda. Bayanda, Sibonelo. Ah! Ngiyaxolisa. Sibonelo. Bayanda. Kwenzeka ntoni? Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa bantakwamama. Kwenzeka ntoni? Ndiyaxolisa ninganishiyi neva. Ninganishiyi. Ngiyanithanda Bayanda neva. Ngiyanithanda. Ngiyaxolisa bantakwamama. Yonke le nto endiyenza kuni ndiyaxolisa neva. Ngiyaxolisa ngicela ningangishiyi. Ngicela ningangishiyi. Sibonelo, Bayanda ngicela ningangishiyi. Ngicela ningangishiyi. Ngiyaxolisa ukubeka kuwe iphutha lokuthi umama washona ngephutha lakho bhuti wami eva. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa bhuti wami. Angeke ngiphinde ngiyenze le nto ngiyenzileyo. Angeke ngiphinde abazali bethu angeke bathande. Babesibona selokhu esikwebhana la ekhaya. And ngiyavuma iphutha libe kumu yeva. Ngiyaxolisa nce. Ngiphupheni ngishiya. Ngiphupheni ngishiya abantu bakamama.